Yuk guys, kita cari umpan dulu guys. Undang bajang, undang sapit. Nah. Hai guys, nah pancing mania. Cari udang dulu guys. Nawan nangguk. Belum. Ya, di pinggir segini guys. Cari udang ini guys. Ini orang kebanyakan pakai racun guys. Coba kita kan pakai tangguk aja ini guys. Enak kan pakai tangguk guys. Udah mengisi udara. Ini guys, udang guys, pas sedang guys. Ini kita guys. Ini guys. Aduh. Patak guys. Ini guys. Wah, 2 ekor nih guys, lihat guys. Wah, dapat lagi guys. Wah, dapat lagi guys, 2 ekor guys. Ini kapal kita guys, kecil aja kan. Ini namanya Bapak Ehen. Coba sini guys. Dalam guys. Ada bunyi perahu setahun. Pas patah tulang lah. Di rumah sakit. Melihat nih kau. Badan ini. Melihat nih kau. Aku itu padat. Melihat nih kau. Apaan itu mas? Gila, itu orang gila itu. Kan cewek deh. Mati ya. Itu lu baca teman ya.
deh. Dia kan melihat akan akunya. Berarti kamu lihat aku lo. Apa dia mau melihat? Aduh, udah kebagian. Hei guys, wow. Go guys. Ikan apa ini guys? Inilah ikan tembubuk guys. Baru naruh guys. Tembubuk ini guys. Aduh. Uyuhnya mati. Apa tuh? Iki tompel. Hop, aku guys, dapat lagi guys. Allah ke Dulu di anjing guys. kecil guys. Enggak apa-apa lah. Yang penting dapat. Ya kalau bukannya dalam kecil kemana. Pet bro. Ini buntal guys. Bagaimana ini sama buntal ini? Tuh. Deng. Men. Ambil di sini kan. Apa? Hah? Astaga, kenapa dapet otik toh? Kena muha kau pagat. Yaw. Rilis. Bentar mah mundak sih. Sangkut. Laut kah? Mana ya?
talinya. Ompel guys. Sudah dengar ayo kan. Ya guys, mantap guys, strike lagi guys, tompel pepet. Kita lanjut lagi guys. Salah buang. Dua laki bini mah guys. Aduh. Tahu. Ini panggilan. Abang kayak ini mahal. Yo. Apa tuh? Iya guys, ambil dapetnya guys. Iya kalah juga. Ya keren. Cuma 2 titik. Coba kak. Hidup haluannya. Ya guys, strike. Astaga. Layau.